mbeye asese miao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mbuyamono ono mwanchu murigiro Ndizi byandonse asoberete nane mambiengi atokonyana sembeo etoko ke mambiengi ikiagera nigerengeni nande nigere nyi ekeronya sato anjire tu ayerorire nonye meberege ko baterimiya ostigwetubuya lakini nyasaye ko atwanjire korali tukelio tunashukuru antu amwakira mbuyamono asemambi yabone go mwanchu murira kukwalgani asenjera yabene kianda gikomia semambi yaboniga osoe amo ochaka monainte osoe meyomoroberi bwensakia ari tukeri ria Jumatano eri tuko linde emambia nyasato ire kolende abakenya bado mbamai tinki kere basaba ni kwenda bari korobekana bane bari kwenda korobekana igobono bado ense ya Kenya ni gebwato bokongo bonene igoro yemesimame metindi yabarai bari abanene gorali murai bombwasi miro moja rira murodinga no murai bwense Dr. William Ruto bado wote ebatene netene mesimamo yabo emetindi lakini rende litukorero litwali chakire tikatokonyenga ki ego chikoba konene lili bagalia bene gukwarigania semambi yaboniga oso ime yumuroberi Ensakia litukoria Jumatano tarehe 19 amotinyo gatano na kabiri mwaka ujirubere nemeronkebere naiseto so ime yumuroberio tujaka manae tukora manae gikoraga chinsa isato jiritko lero chushouta nerora sense milindi ye studio kwenda kuna Mario gine chibichago ikira senjera ya bene no tora maigata to tingo kwana liga ya gata tikiaga no tora nere karibu sana. Asante sana. Wakire. Wakire bia. Wakire. Wakire bia kabisa. Kugena kwana ngambia kwara ire na bantu ya bia mono sana litukolinde lya Jumatano ayure Jumatano yobosemia ekero ikuragense mbuna butambe ntuchikoba no mugani itase studio tumanyia mange kulinda sebono bunere naro oikatora kobolia nga bwakire bia abwandonsia soberete kurwa asogoto bwate kurwa nsemende onsi ogoto bwate kurwa Ensakia bono mambia togotebanga karibu sana senchira ya bene timenye tinga na kikwara ire ayankware ngenebiru konyo mtu Brighton yotebire ngere asaya alimbariki na haraire bujano inchimbi yandaire na bantu bea mate ya Felicitas Nyanchama baba good morning no mwana Leighton chinsemone chumosocho na mashabiki onsi akorwasi chinsemecho wego chinsemo chamenyinkwa asekeston chari agotoka twabaleganire bene asumurubuli Ensakia bono mambia mwensi pi ase libwa igo karibu sana onya koigwete bobe igora atolikere ujumbe toko sabera maya kolende asibali batarike bataikira nigolika akini baigwete boba asemebere yabo pole sana semambe yabono asibali moigwete yomobere mbuyole amuka kumekucha kazi ni sasa noyo minta ikagote balero nilitukolirya Jumatano kolende ekaromanyete ekioganetie no manyete ngana kibigwenerete gokorwa onya kolenga weikogende asepara korobekana well and good kolende mwenekie omorembe na lino nyina mangana ko babuya very good morning amaiga itatato kormotuga iga Brighton Makori na inche Sara Ontita osesara nyarangi Ontita amona Joshua utanere producer omorobelio Ensakia bono mabya karibu sana. Bia sana boto tenga ki chibicha jira sabu osena kyo enda to bwatia ilio gimbiariri asichiti mjijiro jara akora check gikera akikolenga nanji ndo jina Joshua nigabigete menyonje kabwenera kabisa akaene kibuneliogi ne chibicha chago cheira asenjera yabene wetera TV yao asero yao gosase bedroom yao gose andonse asobegede na mbere chioteli ichitibi chororo no andonse asore
Kuna sibari wa tubwati ya sensemo yimitandao na ayo raso wakuru nyomba mwao ekero oro bereti emirimo yago yeri tuko niko kwenda sensemo ya Facebook watanyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube watanyora Ndizi TV News wakonyora chinga kina voto tweet at Ndizi TV News boy kerengeli kiao Kitumigwetera se namba ya 0792192834 ine namba ututumira uchumbe yao as studio boy gombali ba utakokoro bonjoli amonaitwe ose batakete biasara byabo bikere abanta bange ebeno bade duka kebirigo ogatware duka nyamache gosogembo gose arinya cheki gose nyangoso gose omochobo songo notakete gose no bate biasara masimba keroka notakete bikere abanta bange pamanyena no bwate duka yoko ni ebinto no nyene nyagitari eri obwate otaketa abantu banyore uduma nabogo ikasi kitaseni gito gato kwane bonjori nakyo wikera abantu bange wetera sikitaseni Ndizi buni otonyora sensemo ya embassy asamagajo a new Brighton apartment go ikabrende nabokonyora nabo bisabaita sensemo ya marketing okwana barabo ina barabo kubekire biasara ibi empeo asenjere eyemo yokonyora abantu bange igera intungo ikera tore abantu bange aseribo erimo igo niko tukotoka samagacho a new Brighton apartment asumensemo ya embassy igo ogwetanya mabakuruguru bosongo oikenya mataro otirimbo kake na bakuruguru yugis made igo ikemosojo oikenya koe otira sinini orore linda magacha yu igo mayana Ndizi TV no igo tokabu tokore ebiasara gosobonjuro. All right, and while I was away na rolero Ndizi TV go toli mashinani yani ngonyo muntu tago toikeraga igas muchibo songo karo gembo in fact na bago tonyoro agutira uchinyamache no agotonyora kabisa itumbe no tole mpaka kebirigo eyure bya ngaba agent baitombale gari bako represent Ndizi TV ekero bwatali tangaso ekero bwatokoralia ekero bwatobonchoralia nabako endoboli osoikega igase chiabisi cheito igonga twakorete irobo korari ange na sole timetinga yora nyora ya igonsi gobono inchuto bwaterane aso bonchoreria egere ukine na intuto kine egere tokonya ne kiagere bagote bangu kubwaterana na kwo igo karibu sana asomorobele bwensakia bono mambia tukujuze togotebia mange ngana raria yagende tokoreka sense ya Kenya kerogo soka no nyako kwenda mandamano osego kugenda mugondo onyora nga kwara manyire nkikigendera sense ya Kenya ekero togendera teigo abogo tobwate gwetera senchira yemitandao Ndizi TV News Digital yonensemo ya Facebook no kwenda gari you live chat ekero wakorerwa igo you like you comment and you share egere twikira abantu abange buna togendete kubaikira iga kwenda YouTube na robo ko ngumboyo nabogo tutumire message yao wetera Ndizi TV News nabo igo nabogo cha SMS number yurega bwa CTV yao bali team SMS bakora wana Chris Arogo Sophie Kemi Motangi na moto tumire ujumbe gabo matatabingana kimubogete na ende na kimurocheli tukeli lya lero message yeyo usenambe yeyo na ende nebwate WhatsApp naboko WhatsApp ase studio bono mambia naboko nyora Brighton Makori Facebook buna Brighton Makori ainchonyora buna Sara Ontita egere tusange asubwamo tiga tutumere ujumbe ino bono gwetera senseme ibina Sara nyande kako batebya ereto yasome 90 asemambi yaboniga asense ya Kenya ondetayo otomete liuko iburu asense ya Kenya. That's right. Ondetayo ebe no muraibwense ebe no muraibo mubwasi mioro moja ebe ninje ebe nae kulende saliyo buyebonya sae agateana bono aeno mo Kenya ukiburu na bibuli bao igo ondetayo oro monene ino jumbe Ensakia bono mambi gwetera asende ondetayo ore omonene kubwa ense ya Kenya ekero kwagaje nyomba okwagaja nabo kwagaja enyomba amatuko emeronge tato ose bwagaje enyomba no ane miaka 5 kurendo utako yetagora nabe gukwira ritukerimo gotagora enyomba iyo RP ose chinza chingeyo igo bono Kenya ne yeito 20 nande kerera asareke abantu abange nabo bagusira uguma bwabo abande nabo batatoke ikiagera abantu bande bari kwigabone karamanda mana abere bakoreru bataratoka asibale amatita maito se ba kwete gose banyorete kende igo bono Kenya ne yaitu 20 nande nintutura yerende
ujumbe yeni gego jera sumurai bwense Dr. William Ruto amono murai wa mabwasi miura moja na bakana buna mbari komerana ase ogokwana chingwana kirumonto audana yaya msimamo mikali bado Kenya ni yeito umurai bwense Dr. William Ruto akanyora chikura jia ejiri anyorede chikamobe kobisi n'umurai bo mabwasi miura moja rera morodinga na adwarde chikura ejize ntota titamobe ketobisi kore nabwata abavwazi bae totebo yomana abwate 8 million yonade nabwate 6 million au bado naba Kenya bari kira bagusira kira omo Kenya igo bari 8 million baba against na 6 million or 6 million baba against 8 million igo ntobwati ense ya Kenya. That's right. Igo nere buyana abarai bonse asibabeta ebe no mochumbe ebe no MCA ebe ningo abanye buna Kenya ni aba Kenya taliae na liyo turasukibosi ikegero ko una chiskuru jasekure as a county ya Nairobi abayiboli bakande school fees abayiboli batake tokutuma abana babo baende gosoma ayuna mangana makongu asense ya Kenya kero ko una abanyanyimbo barusiwe koru ase abarai bari batakere kwego borendi eyima minja neri chiko ikegera lichiko nditebete buna inje tindi kwego murendi ikya thinda akora serikali gasinde igotindi kwe murendi lakini bali bakorere mirimo tigabaye abarendi babo kuna lichiko ligote ekero wochiko kuna mamangina na kwamurira abanyanyimbo ayuna mangana makongu asense ya Kenya igense ya Kenya egede yekebiriti egero kugora ekebiriti ni okebwate bitange 42 lakini nabo tumeke egetekemo osambali nani. That's right. Ini ujumbe yane as a person nande yakorwa se timu Ensakia ne batore media na intundoroje na oikatokwane na yaya enough is enough asense to ya Kenya ikiagera gali njiri gwete ko musacha gore gali yaye milioni 7 milioni 10 hata getairani akaneroni roni eto chautena tujetina na maandamano wajede hapana enough is enough tororena ingaitwa werete toboke ense ya Kenya esukebosi iyo ni jumbe yangu asubuhi na nje nya ujumbe yo umukia osenyemente chingurunga no maene ntobwati naenda Kenya kalesto osentobwati Kenya ndi naende kalense monge yisi kosalika naende togende asense ngao igo Kenya nere tobwata nande nintu aba Kenya aba mate baraboni go barato ligereri barabona togusaliense alafu amagusie kemerango yabo batebenga ekero mwasalitiense ino ira na moberororo igo bono ekero tokora kiregento tigatokore no bungaini naenda baraibaito barorobye chinkore kiagera nintu bakora ondeta yo naende bakora umuntu mungao onyobuguma bwakongire let us reason together tororenga na kibo kuororoba ondeta yo kabibwate bono iga ogotebugunga bona etoletere bintu bieri goriria inse nintu togochamo egere tobekana matororenchira kiechi tokonyore bintu bieri goriria inse okorobekana no gusalie nibo ayonara amamocho mono ogusalie nibe kiagera okorobekana korokwa ondeta iyo ukaniri onde kiagera nere aseri chikuliense ya Kenya kurende ekero tokoenda kurobekana nimanyata abandi basokire bono mambia tikatone kyo molembe tikatolende chipara chaite kiagera ntobese gusali chipara ende to chande kiagere paro salete kuanchete korosi kunako ende mocho mochake kulalamika igo bona tikatwerende obolendi nigo bogo chaka korwa asende nje Ontita bwenda se Brighton Makori bwenda se Joshua Uta bwenda se Rikibaraza mpaka se Felicitas Nyanchama igo bono mwanchu muligereria otuligerete bono mambia ujumbe ni ntobwati Kenya ende naende ngao togochigotamera nayo gorobekana manya gorobekana kwao ngoro gyogo gorobekana kwao nigo gotumekwa nigo gwetumeka gose nigo tagete guturbania ebinto byomonyene ekero gosambe gari yo monto nere na no mo Kenya buna it's unfortunate ekero gosambe bare yo gotumeka it's unfortunate ekero gosambe binto yani bono beteto kanyena mwetento bwate ebyombe aho byabo bigoturwanira bono ne na tozagete na inagekoba bobe eta will call our MPs aba ina mpara represent because ndo bajora de gogie bunge para buna ababunge ningi bato koleire gosengi ba korere asensi ya Kenya guseno go jabate na hakuna maandamano naroro para bungi ba korere buna ababunge niko ba kwenda ba serve interest jabo buna abachum baraboka banyene gose mbabwa interest yito guseneli jiko tubwate ribe
mete Kenya wano ya ikira zinga kitote torigere ndobwate byombe bitari bya serikali yeah sure na governmental institutions ose organization biro bingi byakorire barabu ebagwaka chingo byekereya akokorekana gose barabu nigo na baro basirire bakwane ile about oyo gose oyo no etutakere na tokwane bono nerio girimo ekoroka turamene mu bunge korokwa mujorire igakwenda ariko ko represent nalio erasku no mwe mzie ebintu ne bikomu sana sensitive ya Kenya korende Kenya etokote wana nigotore 80% almost 80% ya bakristo but according range no yo monde lakini etore jaiboke that's what I can say etore yani abantu ne faria ngozi ya kondo kumbe sisi ni umba mwitu. That's right. Kiagera abantu bono bamanyete dino bakuigama kurende yano kuigama tu mbragi gusira na ende baso ka bakole bintu byabo igo jumbe togendete kuralia bono mambe buna timu Ensakia nelinga tigato na kyo morembe tutigane na drama chinyingi naende chinse chinde koranga banyanyimbo nigo bakuru bulindi guchesa abantu bali bakuandamana ose bakurubikana eyuere bona indi nabegwenerete ko babo lakini mano Brighton no minto na Joshua uta kwanyoranga omuntu gabuguritie magena ngomochari abaskali abose abanyanyimbo no manyanyimbo nereta bwatigena egenta bwategioka ne bunduki what do you expect igobono ekero tokurubikana no morembe trust you me barabona bago tobulindi batulindi batutenga ya suka guchiari tarira gari that's how it should be lakini wana kwanyoranga bantu bakora baskali barabune adui bachaka ko baruta magena bachaka ko barama chi clip tu araga igo monta uchiru muskali kabiso mo provoke and such like igo bono bantu bandi mbali bako enda sokurubikana babwate nie ngao egere ba provoke abanyanyimbo ekigekoba bachaka kulira abanyanyimbo inche all through abanyanyimbo mbakuruta lisasi onyetira ababube on their self defense kiagera na barabona bananchi gobono osena abakenya bagutumika manyinga buna yogutumika gobono tigatolendane askari ni mtu kama wewe tigatolendane ntubaisa kuna koleta mayanda mangi Mudana kumbona Brighton de rokoroka ga jiri yake yeah I think jiri but rende nerina cool spade tokeroka big spoon no na jeno mo Kenya lakini ne gwetira Ensakia wona tutosema because ekoro mubunga akuru Nairobi ocha ase constituency yae ote akuna mandamano ose amandamano na rororo wara ikaranziri abantu bakwa badena tokorega Mwabunge bwe ward ya Nyaribali Masaba nere Manduku Dani Manduku bwe bunge ya Nyaribali Masaba Dani Manduku na hata betena hakuna maandamano katika constituency yake mwabunge Nyaribali Chacha tena hakuna maandamano katika eneo langu Endoro mwabunge West Muglango nere Stephen Mugaga na mmoja ti bali bakurubikana basari jipara porabuna abajumbe bajire bayikaranze nabando baba debina akitokokora obugimebu akongire ningi tokokora obo totabwa tosmekira chibano chibara ingi akitokoros ingi akitokwana wenda basa emirem abuno mbwate issue na barabunsi nini asemambi yaboniga without fear or contradiction buna na barambada gere baje teba muna niga di esegiga di mu governor na osoro ase county ya Kisii ababasi osoro baje na baje no etuta do biridi enze dona tuache mirima na ndura ne nyumba to no marebe korenda serikali ekore badia serikali bwade badia ngaki ngorendere obogima bwa Kenya eita ndo kwenjara ndo kukoboruna maje ndo kukoboruna ena mariogo that's the responsibility of the government of the day ndo dige mizo kana prem game to dige mindo bio komochani ende to suki enze to bosio ayo na yotaringa jiri korende ne liko kwarana no enough is enough ekiagera ekerukuna omoiri osire kubwategana no kurobekana igone chibeso wakana amatanga gozeno ne biri nyagitari umuntu wakirurisas medena bahora bwena naye ko guna umuntu wakirurisas yasigete ayenko sekore tumedo sino moirio it's very wrong Kenya yete toko yagaja intutwe kabanyene gusto yitagore intutwe kabanyene namagokaito buna bikwekare goteba by the way embi yagwateba baadhi ya wabunge ba korejisa bali all the way from Nairobi
just gocha gukwanira iguru yokurubikana nga yani mbabu ati time chiro chugo chagatiga iga ba inspect projects ba initiate projects babu oli their constituents nga kimuro chitokore na kitokonya na kimagenderero akini chinga kichukurubikana they use helicopters baicha bacha wote abantu nga hakuna kuandamana bataramanyanga what the people are going through. That's very shameless. That's very shameful. To be honest, even if you've been expected at this time, onye mbanya gukwanira abantu kurumaega iga igotiga to baba ngaini ekero to gukwana nkwanende yonse guchia 7 because nakibonora kani abantu mbarubika nande ngendo kire sara ngerina leo tutazungumza kwa sababu ni maandamano bado iko ama ipo nina abarai ababonzi na baba jaiboket good as bad yes umurayo tutebena no mubungende gose no mwemziende mbe ngorando kurobekana tutangana ndabantu bane buya I believe mina magena ta korutwa kende nge korutwa abasigani ngo barabara bono ne nabarai nigo bagotumeka abantu bahande bobe kubana ne chibeze kuba tumeka bobe bandamane para bobe bisete maiga yekate babona ngwakoraba it was just unfortunate ekerona nyone de nabo bisaba birbatate kana renga seme kutano ya ne bere tato yokorige senga gieko genda ante ibuna bare kwenda sigete bakanyora basaigete grupu y'abantu 10 bakabatena haya kagimora to seli yatura akwe bicha tu akirwe bicha dende uyo to ayebese to andamane na le arona ntwikirana so I wonder dina ayo korobekana nigo bwakanire gose no obugima bori wago sugumire so abunaro igatorigererie ligana ne eri akyo kubugori nayo munyanyimbo kugenda ngakyo goturiti abanda nigo ko bagosereri yerira na rende barutamagena abunaro igatorigerena what ngigere wrong somewhere ndo bremwe torena ngakiere ekero kwenda korobekana ngayoko repetition yao no korobekana gotwa kore ne lina abanda batokorobekana ostoko mo imbaraiwa nduga kibakwewa ne hamagena bono abuno torigere sara no mwanjumurina we are heading in a wrong direction yes buna barayaba mbago ikaranza bakwane na yaya Kenya nene kubwa murai onde bwenzi that's why we say na yare kobana ngiro gerigyo burai bwenzi onde ore qualified ekero babure ti abange bajakoya aliuliza nara aliuri ngomo bishop Raila Ruto onde bwenzi ngoja wigigaranza arengali ne eliyo yatanganete no lia yatanganete naenda koranga neli tukulia elia igete akaba umurai bwenzi kwakebekire byanga what is the motive behind your kurobekana okoiga nigo sukumire nga chibesa gendo robekana because a petition ya ino nkaimo chimwaire kiagara isukuligeria maandamano yechinsemo chinde bona muna Mombasa ngora robekana bale lakini yokoranga bakorobekana kwa mpango kimpango babwate mbake petition bawote banga intutu anchere togene mbaka ofisi yomo county commissioner tomwe petition yeito amanyenki togwetera eyerebya wana chitumete ngaga Gusii malalamisha ito nara liaya petition ito nereri no kurobekana tu na gusalie bintu bosaigo na komachamagena na protect advantage na koibera abantu korwase chiduka chiabo korwase chi hoteli chiabo mbali no koibo mto Brighton abantu ba break ibirore omonto chigo chakera 90 don't we thinking we are going too far aso gusalie nibo yaba Kenya bande ba kolire bigari byabo why don't we go amandamano yomolembe because no serikali yako na kolaumu azimio moja wa Kenya bagote banga muraikirania magende ama okorobekana kubwata omolembe kiagera abantu bakure sofa n'abantu abangi kubwatikana n'echimbunde ande buna Brighton yake bega bya we don't know who to blame abatura banga bananchi na ubako machira baskali wasote ya baskali na ubako machira bananchi akini gatia kwanyoranga steering nero again tonkero roge ko making akwanyoranga anto bakirwa masasi abantu baumire tigango to babantu abangaini ekero tokorobekana tunaomba haki sio kwa nguvu haki ekero yetagete igo korobekana peacefully mpaka naona babale
babetereri gwanga no ngogosera tukaraba Kenya wacha tujaribu njia zingine omo bosi miro moja wa ni Kenya rera bokora wana Kalonzo Musyoka ino mora iwe kiama kia waiba matakarua kiama kia na Kenya mbate beteri tukiyono na serikali ya rosiri kiombegete bagroden osu osu kigo itabantu basi miro moja niye kareta libera usinende tokota libera ekyombe kyaro sigune serikali bakumujia serikali rende ekaroko tebya bantu yo meaning ekaro bantu bakwenda mandamano wataenda kwa kijiami unege kosi ngire kewe itaba bona ekaro ko lense ya Kenya nduwa judiciary opposition parliament ko majiko twara la jeshi jaban minority na majority lakini judiciary teyo ile opposition gose yeserikali nige koregas yekora bakenya bonzi to just nsema y'abanyanyimbo abanyanyimbe bathe ko neutral bakonyinsi yaito bono hano where do we go wrong abona to turgereri tororena na kinya sae aratu meti sae ta okurwana una to kwirwana that's a fact Indumo tumaina Kenya itonererie ekyarano na anda basi mekire kibanda gosumonto usara obekire supermarket yae binte binge binto bikonget akingi ojuko konde supermarket yae oire binto express way yakora that's one way of scaring away investors serikali yetiri ya 700 million chitake ingo juko itumeka bado ngo joju nae poni gato de bintorera ngo sarekabire ingoju ni ndu pado aba Kenya bali bawakane ebango ya bago jokoraki bago ji igo jitumeka abara yabande ebarendira abanyanyimbo wetani 30 patatu ayetorendi ayekwabe ko nyomba mwabu nenyoni wajega bara yani nyesaho jago ayago konta ebye akintu rende abantu ababande tutanki tuteskira na intutorena haya ngotume kutore bobe ekera sara ko mete otware nae oy wabarendi 30 ali ure njukana negera go biyazana meze oy wabarendi 30 30 endagero kuri yerendire and such like into tamanyeta kwa neema ya Mungu tu kwa hii neema mbona tusijitokeze kwa wingi abantu barubekane batyokorobekana kubwato mochoko banyanyimbo bali maega abananchi bali bosyo because this happens as a chinze chinde that is what happens naro chasegetega naro korobekana kwalenge igotali Kenya yoka obokongu bororo gusimo montamo chinganki bakorobekanira eyero ni haki ya Wakenya kuraramike kare bintu byakinire mono batigenteke ni kumizana kusariria bante binto na gusari nonye n'ikipara magendera litayare akorirwe mona ndora chiko kora magendero nandiri yakabire ekerasaliwe ondete yora kore amagendero tutumero jumbe ya umanjumureri na hayo toteina ni mandamana ama watu wakae waelewane wetera si namba ya 0792192834 ine namba ita studio abo tubate sense media ndi mitandao of Facebook tonyore Ndizi TV News Digital baga sema ya YouTube Ndizi TV News bakonya chinga kina about tweet @Ndizi TV semambi ya boniga tika turenda sa yebiro sara sinini turakora mangana encouragement ya sinini no nyibintu bikongete rero nataka turarigireri igorona when you very giving up mede weekend de dokora kora encouragement yake wana ngiro kubuna bono wakure omoyo ekaro wakure omoyo ekenegendo kegoja kwa muda kazote kuria isina tough times are just a phase they don't last forever life is a circle of high and lows yani ukuma igendekero kegoja ngiri goja se omuda emanya buno bogima nebitunu amo nebitongo nyirabu negendeke ngwetakere nande manyana ekerore gatigati ye storm ekerore gatigati yo morindo igo manyabuna sky eronkiria ere nande ngokorere emechande yo obosibwao igo you should hold on you should not give up you should hold on omaina chinga kieji igojire echebiro ebike igende tangani manyana you hold on to aenda kando kando ekaro storm yajire o ende kando goikoguroje with storm ekaro yajire o nebega goikoguroje but you hold naboko nyora gwasukire gochi bosyo egento kende kyakabere you are stronger than you think yani ekero morindo jire gosekero dede go give up in life igo manyana ni gore omokongu pa
kubwa buno rengeret yani ayo jena tubwati nguru pati nubwate chinguru migo eminatina to estimate your resilience yani you don't estimate na bono ngokunde kabisa yani chinguru jiao ne you have survived 100% of your bad days yani goja goikabe kerobono kare gotaka give up ngokwara nyore mejando abo goikire 100% inside you there is inner strength. Your potential is greater than any problem. Hono potential yao. Remember you are stronger and more capable than you believe. You should believe that you are capable of overcome amanganayo. Again tukiata do small steps count. Ekero bwate mejande yose storm ya jire manyabuna step nerora take enkenge nerera kuroseri abua semejando eyore. Progress is not always a leap forward. Sometimes it is thin, almost enkonkabisa. Each step, no matter how small, brings you closer to your goals. That's right. Haninga entunda yao okonya kwenda ngora okotema kuli kwa ogokogoke okuna gukuna koirange no goikirania ndoto yao yobugima. That's right. Pia sana nande sobugimo you should know why. Why? Ingi, remember Elieta why. Think back to reasons why you started. Reconnect with your motives and your goals. Yani erengera inchi kendiki kiabera. Inki narwarira. Engi kiabaya inki makweli atonyora. Inki mecharo de atonyora. Pono kwa connect na why. Onyona yaya no burire bwajete yaya ningi natereti pede no monto kotereria rubneka. Bona kro kwa manyire why you connect yourself kwa manya gosuka gojibosio. Failure is a stepping stone. Yani okogwa stepping stone ngadora de Gusii. Na kiye tambo kero kiao asubugima. Failure kero kuate mire kona gotema kwagwa in fact ekina kiambokero buya sana twin. It's okay to fall but it's important to rise again. Mbuya kogwa korende nigere buya mono ekero koimokerera igoro. Every setback brings learning opportunities. A setback ende yonsi okonyora nigeye koretera ogosoma okoya. Remember every great success story involves overcoming obstacles. That's a good encouragement. Keep going. Your story is being written. Story yaona gendera kona go choti ku down ngora igobono to baisa ko give up wakol ose ane ngo da dorina nani geti ndo sabani practice self care. But then self care is essential, especially during tough times. But then eat nutritional food, exercise regularly, get adequate sleep, connect with loved ones, engage in activities that bring joy. When you have trouble, it's not selfish, it's survival. Your well-being matters. It's okay to ask for help. As injira onganjire asebiro ekero nalgo connect amanganaya ekero okutwara obstacles zemejandeye namagonyorana litukerimo omurangu orasie kinabora beto igorwa but you will not be able to open it again. Litukerimo you will wash those pest growths nabonye usibikiyaga giri chingiya lakini to chibeka igomete wakule. Again, litukerimo nabora nyor oroseri wendagira eliengiye bwanjete kuna bwanjete so your favorite food ebe prepare patitoko yelia. Again tokene litukerimo nabo oratake konyu endagira goragira na konyu e drink eri bwanjete lakini to enyor. Again tokene one day your curriculum vitae and all your years of experience will no matter to anyone anymore. Yani ebintu biri byose biri kwakorere mbiri chikoba engenja somondo. One day the person who seems to love you most will never dare to move closer to you. Awezi kuja karibu na wewe karo wakure. One day you will think of what you can never accomplish. One day you will regard as a corpse.
One day you will be isolated in a place called a grave. One day, those things and the people, one day, those things and the people you love most will come your way, but you will not be able to give your attention to them. Talk about attention. Did you get more? No, chikobe defendant as a church. You're in your side. Did you get more? No chikoba no wakeruisi lakini tokubuguri togonyara kuyanza nebinge sana korende ereso nzoso makuru abo nelina that life easy do good and run from evil be at peace with everyone and love your neighbor as you love yourself. Amen. Yani lesson yengi yake gimanga irobo gima buna bole ali asogo ikeria abuno ko irobo gima buna bole igo na ende learn nga kyogo deal ne bibe evil into ne bibe bira around us because we are in the world of sin igamanga na go chama ba amange ko bwamaya learn how to handle those situations na ende make peace with yourself ani ngotara chikolgyo morembe asomonto onde kare rigyo moremba yo monyene you become at peace ekarobwa to morembo gae buyeka nebe raisi ko chikolgyo morembe korwa sabantu bande ine lesson ngia sana nga never give up ayegendera koko ebigari bya obigokonye genderera keep on keep pressing on to baisa kuikanchero meteryo go chiko moyo lijina lia mayaga kare mete this life nero has no balance yani utastruggle miaka yako yote yugo chiko moyo pi nalikuwa lengange goikere binte biego bono tigatogenda gwesuma tigatogenda gwetoma above everything tigato rosio morembe asichinkoro chitu ntobanya bia sana gade gwesomira manju muri asemambi yaboniga igera kigirenge gitu byogo komoyo asumurubirwe Ensakia kandi tugira Jumatatu ikarituko licuma karotoko baga iga asumurubirwe moboka busa nabanchi metentu wano tuara kongiri bonga sinini ego zanene ekaro toko basemambi yaboniga atwene kuna bono mwanyorire ayons koramaya ogende wetenda mema nenda sa ngoteibo tambe buna onekero monta gotachire tiga kumumani motebi ga kya msori ninje nabe getoko gurbobe you have solved the problem millions of problems ina andawara ukoligiririana ene gali mata kuangalia wewe umenikanyaga kwani uangalie mahali unaenda that is the life we live in so ko avoid buna wateba ayateba sori ngo ateba maria tata to yengencho ayara okonye asobogima bwao to just say sorry to say thank you and erinde ndironga kono diagende ngorinyorane ngote atatu atatakoba ngorinyorande eririnde kabonto muya oberiru berigo someka you should be iru berigo someka mete ndiri tarigo someka liberi to libesanda kikabe liru beriri ligo someka ase andonsi oberede kwa sababu hii dunia sisi ni wapitaji litugoria okirira ike na kiora som ekaro egwikire ekaro na ringa sensemo ye bwatoke Joshua niwe kyanga na new model remember me nani amember yo lakidube lakiduba inyoirwe baba inyoirwe because ya matera aterede Angela Jibaronza ya Benez anakumbukwa yabo emachichi wanakumbukwa wanakumbukwa asinge njona ebindo biri ba gorire bibwate magi ata wimbo ikiwekwa aboma oyo lakidube oyo ne machichi oyo ne Benez Angela Jibaronza kwa sababu ntukeria terete kere yani okorona itziriri lakini ayabona umoibisugu omorogyo jane tabante kenyoro ukikufa umete you don't mwanatari konemiwa yetali ayekero monto mobe hata matanga watu inakuwa kama kawaida uwete igakwa tanga abano matanga ali
yani things looks normal jirani aono ere para ne bisuguti ne bibiriti akoni para it seems normal akero otabuati legacy ngiye gusota bwate bwa matiburubya kwari ngumuntu muchandi onto chandi tabantu manyete kero muchandi kero gwakure abantu bakopumwa bagupumwa bazana bako yananga kanya tuchandike oyo gunere ali abantu mbagwe akeyo kure agintu chiturare sekenyereke so akabali rube ligi yali gosomeka no ne bukungo tebere nga kabali rube ligi yali gosomeka likera abantu abange kero muntu atagete kulisoma now and again ayo na yebiro kwando twenda sinsemo ya Jackson turarambare baso ireme yumurubiri kundo turaikororo ndubate ko moka na go monthly ekarato konya ko batena rende ngimo kora ende mwebwere byewa awakorwa sinsemo ya Safaricom oyino murubiri go moka na go monthly sar na you understand mono ekyara na maitabu ando rabero mushiriki igobono wala boko totebi ende ninje nabwate ababisa balikorwa seri shirika liri ya Safaricom bali bachitegega bagatebe promotion inagendrete na ende amayana arororekero mutinyo koera asengencho 1 million pesa taslim nero nchirororo mubuyi oyo magu chikwebwera kolende gotemine tinga abande muri konyora kende kyagerekero bwate Safaricom app wetera se smartphone yawe yakoboko chi price nchirororo kwenyorera instant ngonyorore chi MP data ngonyorore ne chibesa cash ochakira chiringi chi 250 weka chiri bwikomi ekero go spin to go spin onye turashiriki gosonye turagura monthly data bundle ose monthly minutes ose all in one nekarogolete credit bundles amo na data igobone kero kora igo kwenda tu ya Safaricom app genda gali gomoka go monthly ogende galia ogole bundle lyotagetonye ne chi bundle choka onye ne minutes choka gose all in one kero kwagorire go chakira chimisano choka nyoko bwate ilibwe yamona bokogora chiribwibere na bokogora onye chiribisatu na bokogora soko nyara kwa okole Safaricom nige manyethenga kero monto konyora nkore ngaini ige kero kwagorire galia konyorore message ko tabinga asante sana thank you so much ase okoba asumurubulyo yoiga kero kwagorire boigo nigo koira na galia Safaricom app use pin ntokera alikego chakenge sako kebwate goodies kebwate prizes tubwate CMB gochakira 50 MBs 100 MBs 500 MBs chine chibesa nchiroro onye ko bwate gesio buna bande bwate visio nigo ko bataiga onyorenga kwenyore shilingi chiribwi 10 immediately na ndiba gutumira access miao yakoboko agronye tubwate smartphone no tagetobo mushiriki nyoko bwate mulika mwizi nero nigo ko batairenga bono star 544 hash then nigo bono ekero gwasoira ali option nchiroro galia ogore naye go monthly alafu lende igo gwasoire ase draw nabote bwere chibase chaka waida chabotambe ose chi prices chabotambe chi data kulenda nyorenga kwebekeire libagali nene lyo kubomo bwiwe shilingi milioni yamo ekero mutinyo ko era igo gomoka na go monthly na Safaricom agatebanga Safaricom is for you Safaricom for you biasana gende tutumira uchumbe yao asemambia bonia kwende wendete kushirikia bwasinsemo yagomoka na go monthly jitem jeto Jones B team bana kosa team following team jinia match na team diaspora amogwana utoma chichumbe chaine karto bariga netikia ndagie komya somoro berbu Ensakia bona mambi twenda sinsemo ya check ya sinini sebiro kwende nyora ndagie kuragensa ya monenu so mwana tungu kara se studio asiri tukara tujuko kwanda igoria mangana teenage pregnancy yani okoro maritaria mapema abwango anene se abana bake abana banyaruka bali bataraike miaka 18 gojigoro mete miaka 18 gojigoro gobono kwara ire monto bwe serikali bamayete kwegambira lakini go chainze bado abana tujigurie na you are a teenager ngakende ya affect no na masomo na ya affect no na abana baito na ndi ningoyo okwa abana aba amarito ayune kala ragirense ya monenu so karo mwabiso itawujika se studio asemambie yo tojake igana sahene ya nyora from Bogitazu binchema kwa pasta Nyango, Kristobe wa Nyamage, Daniel Bosire, Samuel Yego, William Mekenye, John Obiri, Mama Stengo, Davin wa Kyoga na walimu wote wa Gireo, bia na watu wote wa Bogita wote waingie ndani na ande obasogeire.
nara watebana imecharara lakini imerudi. Then morning wakire buya amaiga atatu. Oyo nere arugo Chris representing you korwa aigabo gusero raganga omonene nyasaye bwanchire twaroreri tuko linde Wednesday 19 2023. The fear of God is the beginning of wisdom. As such, I'm requesting those going for mandamano to have wisdom, and those not going to have wisdom for the fear, and God will interfere. Sana. Brighton, tough times comes to test you whether you are far from God. It reminds me that God is there to guide you all time. True if you believe Him. Oyo na rugirisi ya komenta buna chinga kichingongo ni ochigo jago korigire ligose nore angena nyasaye gose kwa motigire. Sana. Ra kitube amona basubati bali walipanga music na ukapangika. Thena like dim na basubati bali nigo barose tyo musiki ugaikaransa kabisa ugaikirana abuya sana orengo musikio mwanzo gusoro musikio mwanzo mpaka bonia. Safi, nimemaliza hapo kwa sasa. Asante sana igo no kwa miaka ni miaka nyakwa niko montomu ya na buko inyorwa sibikoro byao yana somo yugo na bokora na kyabantu ba wanchite kabisa igo like dube abangela jibalonza machichi na bali bonsi ba kule lakini batigete music still erengia asamato yabantu tokubaganiria maya na Mungu ailaze mioyo yao mahali pema peponi egoro togenda kwa na igo mbaro basiririwe na abamwabo banyorere chiripoti mbaro basiriti abamwabo atiganya sagendere ko barwanirere kyagera nere okoremia bali murware tasinye gitari twabasubiro kubwena kwa bwango ekeroto gendrete gusanga monaine ndo chenga Victor Umondo abo Facebook Ndizi TV News Digital mashabiki yetu mukurigirire ko Roesebania bode no kumochere ko wasuswa Evelyn Bikoro entakana ya Jane yumusubati ominto kabisa gendata kurigiriria olio goroga botambe nga ohoria Brighton na kosambamba ndo chenga kondani ya mjengo na gendata kutobwatia mono mwana Gifton Oino. Asante sana Victor Mondo na korore gotebanga playing evangelist George Murarabugo Konde Wensi gaki uyu anaomba wimbo. Asante sana goteba tubwate kura Nairobi West aigate na nyako machapi weikalia buo mondo na mwachange family bategerete buya kabisa hadi tamati pamoja kura chinse meju cha Nairobi West. Asante sana Kennedy Gisemba oyono munyakero wito kura team diaspora nero kuwakilisha aba David Kimori yabo Joines Kangina yabo omongina Mary Morara amo no muswati kuro Junitai Jackson yabo Judith Hill omongina Mokeira no alegega sense ya Kenya kora bachinsa machi Arizona Cyprian Marubinera kora bachinsa machi Minnesota kolinde no alegega sense ya Kenya. Asante sana Kennedy Gisemba asokolika watabirenga bwakire watching and wishing you a blessed day. Machango Mondo kare goteba akoroteli ya buga ndoche bwakire buyapi toleko makomo buna botambe hadi tamati na mamu mahuru kwa Agnes Miyenda, Dad Richard Miyenda, my sister Hailin, Linet Nyanchama Mary, Anna, Brother Samuel, Brian, Baba Mary, Menga, Mora Menga, Kaisa Oyeyo, Tineyo Oyeyo, Saloma Kemtonyoni, Douglas Ogega, Simekanyanga, Auntie Agnes Aburi, Naomi Mainye, Kerubo Pande, Nancy Kwamboka. Na bange sana aligetega asante sana otanga uko ndani hadi mwisho. Keston Charia wa brother, how are you? Good morning, asante kwa chinsemo cha mwamuliango gali chinsemo cha menyinkwa timaiti gosoiranire ase akorere mirimo kurenda mandamano gosokorobekana I thinking anoare agotanga bwakire bya salimia huyo producer Auta Joshua umesalimiwa sana na Keston Chari agotanga tugokwane kirage Enoch Mochere agoteba good morning watching live from Isebania boda. Asante sana Enoch. Pia wewe ulisimama na sisi sana. Agoteba bwakiri byakigima leo ni ile siku ya maandamano. Tonya kore ase omorembega ki mosalia emete ga kibune wiki elia wetekero no eno bakenya bagotenga turubikane aso morembe doti kemto korwa doti side korwa doti hide
out Kisii and Nyamira abuno ebiseta whatever joined with my relatives from Nyaigwa na Nyameru. Asante sana. Dolphin Moranera Karagubora Ngaki. Good morning, Sarah, Brighton and Joshua. Today is a new day to so rise up and move forward to the victory God has prepared for you. May you have a delightful morning and a beautiful day. Ensakia Ndizi TV #1 channel all over the world. I'm watching and listening you until the end. Mbia mono sana. Eroni kisaginine na morodire kalegote banga bwakire Sarah Ontita na Brighton. Kuromagena gesaba ko watching live na Mam Kalen, Dad Ezekiel, Chindugu Justin na Dixon, Ruth Gift Junior, Vansi Kerry, Malaika Bochire dia menya basueti. Asante sana Eroni kisagini asogotuma amaiga shabike ruba kare kuboranga nere no ali me Daktari Henry Choki Koroitibo City. Asante sana Thomas Nyaiburi Mekenye nera goteba good morning akabeka alama yo bwanchani abo Marube Jeff kare kuboranga bwakire buya mbora ko mugondo Qatar. Maandamano ni sawa ila watu wasiharibu maendeleo yenye iko na kuharibu vitu za watu. Ababaso imiyo morovelio Erikimomanyo Soro, Grace Tinega, Dominic Marube, Agecha Pole, Kirambotu Samuel Nyangeri, gati ya bando ya gata maandamano ni sawa lakini abantu mbasa libinto. Bikoro Evelyn, entakana ya Jen, agote banali gireti baba asante sana. Good morning, I miss you so much. Oyumusubati umtoko ligeli yakora chisama cha suswa. Agote banga nkwa ni Brighton Kegima, nkwa ni na Joshua Auta, agote banga amaiga to my love Ngala yuno mugako ye akoro kwa Ronald Ngala. Asante sana my mami Divina Mora oyumo subatu mtomo nebo nero ire telivaga lia mamo minto Dad Evanson Tita momoro minto koro kwa Sami Onyancha Chris and Orina, my sisters Rose, Lydia and Esther. Team Ndizi, much love, great day ahead. Asante sana na yotu areli tukoligi yangu kwa nile mwana gift onoino Monteveli nga nampenda sana. Teresa Kemto wakire Sara na Brighton Kuromuranga na ondeime Azi Nyazi Debbie Trigan na agoteva good morning Sara and Brighton niko ndani mpaka mwisho hapa Nakuru tayari watu wameingia streets. Asante mbia mwana sugo tumanyanga Nakuru watu wameanza kujaja. Makogoti KE News Sara na Brighton wakire mbia na agokire kubarora na indeli tukeli indeli ya niko hapa Kasarani Nairobi naelekea kazini lakini hakuna watu wanaenda kazini kwa sababu ya maandamano. Ni Makogoti Mandera. Asante sana sugo tumanyanga Nairobi naro maandamano ayoko rangangu chakare very soon. Bonvasu moyo team diaspora tuko ndani. Agotabanga salimia my dad Omoyo Mbaka na my mom Alice, my wife Sylvia and my sons Baden and Belden. Asante sana. Vansi Kerry baba asante na rodringa na ogenderete woto bwatia. Claudia Nyakezi, good morning tuned in kama kawaida na gotea my mom Beatrice, my sister's brother and my son. Makindu getuma korachinse mocha Kisumu awatanga nigo ekirete kiri. Ebanto tibaiyo asichipara. Kolende nigo tuganyete toiwe korwa Kenya koro Kenya nikiye kubwati Kisumu watanga netuliete kidogo iko twanyolere Nakuru abantu basokre chipara Nairobi wanaendelea kutoka Kisumu ne kiretia lakini watanga tiaturaganya torore. Asante sogotomanya Makindu yetuma Walter Rioba watching live online from Nairobi Embakazi. Leo naona shughuli si mingi huku watu ni wachache magari barabarani lakini saidi ya yote tuombe amani. Asante sana ndo chenga na chie chinara mnyokiri aende na chichialingi bia sana manjumule sare twara mnyokire angense moiga toto turenda sense mirindi studio turakora Joshua arakora buna maite atwire madukani kidogo nerekera arakora ensemo ya yiriga liito lia gatatu no nye okore party ayo gutubeka mpeo lakini baada ya kufikisha madukani awatenga yora nyore yora gore bindu electronics nya kitali kyoji na romaite bono libaga neli aye timizi tukora kwano ruinyi gostora tukirudi tumakwano ruinyi tuelekeza dakika turaenda ale tumakwirana na into turasiba mache tumakwirana Joshua kazi kwako ikiara rende na ino maite bune mechende okora Joshua
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omwanchu muliriye bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televisioni yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Omuremi gyata ekampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'echimbusuro bwate ekyo chikwama bwango na kitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwa rigesa egatiye chigunie merongene gwike merongene na isano chichikilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwe ndagira yetugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren kobyense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyuki bwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase ekeyemo niguragese chigunia egatiye 53 kwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obutati boisaine chimbusrechi naochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibere enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibere isano nemo isano na isato kianda isato enoti. Sidco, the African Seed Company. Migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yelige saline omoro biryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namona ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sechi league ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inka team ya bomachoge barabu inyora no murberi bwechi gosoli ngoche ya mas demo korwa segeta senikia Ndizi TV na buna botambe etara nende mo Steven captain 001 yesiketa senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit,
snake lights, cable ties, changeover switches, n'ebirobo byonsi goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, gas burner. Banyore imeyo mu kibwogembo ange ne stage asegedeze n'ibyo kubekira kigali amaguta ya mko. Gusoba keresime ase namba enoti 52 253 eyemo kianda 5 gose enoti 52 253 eyemo 5 Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Via mano njumuliro Ndizi TV asoba sumuzi maleka tokora maiga ajusho korento. Yes. Torunya wateba ndende na parahya bahara baire kuro borai ngese miya goskonyano na utara ipuru yo kwenda mandamano. Raila, Kalonzo, Maata, Eugene Wamalwa, Ruto, Gachagua, Gachagua chakedo bodio, habeiro, ewana wajikombe mboro lina mbono karegoja. Na kwenyora sa because they have been there as a serikali. Gusa sobo kori bwa. Talibo bageni as nsitu ya Kenya. Kwende na ndende turate bya bananchi anya tuwa sababu irago soki. Tafadhali usitoke hivyo ovyo kiagera abora achigosoka onyorenga kwa umisirubosa andamangana echikadia na chaef nchirigo korabuya ando chandeka matibabu ano chigotabia basani bago changero onyora maliogo na matibabu na beko begasienko ngigo bono avoid as much as possible gosoka rero otige bali baigwete basoke nyoto sababu ikobeterete just stay at home. Alisha bikireto ndiro kuruge salia mo engineer kwa Gideon wose Gidi alina litoko moroka Gidi no aligeretie anda birenga kingwana Brighton kwana na Joshua gakirera wana wa minto sijaenda pali rokora atina mangana yestima iga chinsemo ao kerestima ya miamiri gachideka bayeretira okoroneli shirikali ya Kenya Power. Asante sana brother Gideon gose Gidi asoko gendera gutubwatia very good morning and stay at home kiagera mangana tali maya tiatora sema magasite simambia bone kunde wenda te utomaje SMS yenu endelea kufanya hivyo bayo nyona gikora gense monenus ya bono mambia mugani itikira studio katojo kwana mangana teenage pregnancy. All right. To kwana torena ngakino na wa affect no na bana skuru ingoyo kogera bana abanyora marito ingoyo ngigetara bekubuya ningese kalita kero gukora inki ministry ya edita kero gukora ingotakere komochiwa ebyonsi tochiko bisansa murana kira studio konde no ale is around akondani ya mchengo no alime ya mchengo bonongo jare enseri yegoika korente turaso asensema ya magazeti asensema ya magazeti alitua kwani twa jagete na aroro korente turago juteli aberata to torore na ki toska ojibosio buna botambe ni ombate gazeti ya The Standard na inche ni ombate gazeti ya Daily Nation gazeti ya The Standard ni geride na Kenya on Edge yani Kenya nigo yaikire asigete gete kugubono ekano yena moriko gazeti ya morigede na the country is telling ni a country bono ni gebro bererie egoswa ase amanda mano amanene ase biasara jisguru amo nobogima bwa kawaida bwa Kenya bogochi goturubana bono nigo ikarekorokona from Wanjiku to the international community yani korwa somo Kenya kawaida uikase maiso yechinse chesko bono nigo yaligerie gochia somurai bwense Dr. William Ruto amono murai bobomo bwasi miulo moja wani Kenya Raila Amolo Odinga gosemba chamo banyore lichibu lionsi igemine tibuna baise wikaranza gose baise konyorana igori chibulia tokire no kurobekana oika gukanyeke asinini ekinsara karonga ndete ko somega seti yiga asinini akarba tena Raila na Ruto baumirane nkire kike bawo chukwana egande nande nkebori boira ekibawo chukwana ninki baise gukwana obogima mboke esukali baise kumirana
esukali ne ike 100 Raila ni gara enda Ruto Jibet usiruto ngayara Jibet ona ningie giruta atari gukora ekeraro jaba Kenya bakwenda para dialogue yeba abantu basugumire nga tafadhali Raila Odinga na William Ruto bakore chinkwana that is the dialogue. Even me, I don't know asengejo oya ndivi tobia leko take serious usabantu barolenga na kikenyere atungekuwa hapa sasa tukiongelea mambo ya maandamano usamangana yokorobekana gusitogota ngatika akibakwane because these are leaders, they were born here no baibuira abandi baibuira na siasa so the problem with Kenya inchenda atebe ni likirigento it's being politicized and kirigento buna kegocha no nyakirigeni kiabekeru siasa bono we don't differentiate about siasa na action bintu bono buna bigwenete bikorbona inche kila kitu ni siasa nere ntotebe buna leo ni maandamano ntotebe buna serikali ya Kenya Kwanza ekarongora osimio de buna egente serikali kuiwa na maandamano ngakitaraje igwa ikera ando basiru batano batato kubata abantu basiria magima kubatakana riri bagakweit bagakusita kubatakana ukurobekana paro rero jiskuru rero murjenjiri koen igona to dena serikali ekere gosiega jiskuru igona gotera kiture kindiki mwasiri bobo reni boy na de jiskuru jisiega Nairobi Mombasa ni county nera yamo isato chiarenge igona gotena serikali tero jingi keko gara jiskuru jisiega they see they know and see ikaranzo goju ikaranza according to my opinion yani sometimes to debena munyonge hanaki ngendera sigazeti ya the Standard mbeji yentangani ni ya na clergies ababota nibe kanisa amo nabara kurujisi jisiko ni gobana bagareko ni gobago boereire igoro yokurobekana abanyanyimbo ni gobono bakageire buna na bara chikoriro musima tindi as demonstrators ase bali bara chigosaria ebinto byaba Kenya mangana mangali kirabu kolende nelina position say there is no turning back of mabwasi miro moja ose bali bakomere serikali bathena barabu mbali koira na magega nonye nake yamurekeriga egento kyogo ichani ekero 200,000 school laptops gone with the wind yani chi laptop 200,000 nyembeo nega jirete ana mbeying tujunyerorana ejigasirete ngakichika igonjibulete korengana neruga ya magaseti izo simepotea sara igaseti yanteri geti manga sepejentangani korende nayo yokorobekana anene naro airobolto asigaseti ya Standard no na sigazeti ya Daily Nation dochinga naro airobolto ikiagerenga ni mwamnerie kuboranga Azimio demos on a stress speed flops aigani ndoche bicha yumuraiweki ya makia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no bali na Eugene Wamalwa Madhakarua na Jeremiah Kioni ekero bali wa address abali kiba mangana kero bali kuba address abali kiba mangana in factory tukuli igora nsemo ya Nairobi kolengana mulkibe gazeti ngote bali nga ensemo ya diplomats, religious leaders and business leaders nigobono bagendete kubulia Dr. William Ruto na Raila Amolo Odinga bakore dialogue guseba kwane chinkwana egere batange okurubekana nikiagera okurubekana nigo kugochana mabe amange ekero twarorire kurwase amatuko amagega boigo ekero aba Kenya bagoche kurubekana na litikolia lero muraibwense Dr. William Ruto ere nigago agoikira na samagenderero ensemo ya Kericho ere ngochare launch a 1.5 billion water project as a county ya Kericho yobone karabande bakale korobekana muraibwensere nigakale se county ya Kericho litikolia lero boigo mu waziri bobole ndibwaime Professor Kithure Kindiki nigo atebirenga obolendi imbochie koenekiwa mono na indirende ondebwensi tayo oguchikoba igoro yelichiko ase the protesters bali bagochikirana sokorobekana waikabara obekane kwa njia ya amani la sivyo askari wako bamba tubamba koenekia ngango deal bali na criminal kende yonsi oliorata gusalia enibo yaba Kenya ayo ndochenga naro airoborito na ndinyoranga ako korobekana ko gochakalitiko lero uguchikoenda sama tukatato is a 3-day
third wave korwase anti-government protest ritukoria rero igobono rero aramisi ijuma no korobekana guoka tiga tusabira no maremendo chingana arairo buri tasepeji ntangani kurendekero gutwara chingaki nabo gwesomera yo asepeji ya 4 epeji ya 5 ne peji ya 5 na limo away from politics amangana siasa na mangana yo korobekana ndochenga omwaziri bobo nchoreria Moses Kuria aigo mugano nororo rukarase peji ya 5 na 3 orenga ninki kiagerete why top US trade official refused to meet Kuria ngikirete omo waziri go representative wa mangana a trade sense ya US Catherine Tai enki a cancel ete she cancelled kumerana no waziri oyo bobonchoria Moses Kuria ayo narase peji ya 5 na 3 ayo kagendera tobega sepeji ya kiando mwanchumurigereria the chief justice Muswat Mother Kome bora nigo acholira bana chibi na 3 abachigotegerere case gosekina ya tax law inyoranga omwaziri obwekiganchagia serikali Professor Njuguna Ndung'u na nyarako bakago tangwa tabaisa gwikiranira ichikuriria Finance Act 2023 chitariki cyarenge 30 bono nigo Kome acholire omona chebina David Majanja Lawrence Mugambi na Christine Meoli vachi gotegerera ekine kyo igoro ya Finance Act 2023 ayuka genderete boigo bantu botambe yo mto Brighton no manchu muligeria nturarete gotebanga love is blind yani bwanchani nigo borubuko wana yani go ikiranigwe ekero abanchani gose couples babere korwase ensemo ya Nakuru ba bitri all odds kiagera bonse nigo bali abauko gose mbali korora kulende bamenyire asenyumo na nigo bagendete wancha na kiandege 10 yekirania elieta litorete gotebanga love is blind indeed ayo ndo yasoma sipeji ya 3 tali mange na rayo yo mto Brighton no mwanchwa umuligereria biyasa no manju muri kare beto bigendete go charara na kuminyoka mono tiangwirenia sika siti atestana ri beji ya 3 ezebeji beji ya 3 ire murgatebna ekina kya oyo kabeiru mugabana bwe county ya Migori okoto bado anekiriki mugwataneti igoro ya Sharon otieno ya nyadika gosiro mwaye nigobono birori banyarde bagotebye kigambero aburit kurigoro buno musubati uyunya gosira Sharon otieno nigatemete komusareri erieta omugabana bwe county ya Migori okoto bado ekero arikomote ibuna unagotagete nkire obwanjanito bwata monaye ngagajire inyumba na ande ngachibese 25 million ngagajire inyumba ya 25 million negari amone chibese elinde nyare kingokira oyo mbirori onyadega korwo borori bwaye gochiase koti kurigoro ekere kine kigendete gotegererwa as a high court nyumba ya 25 million egali nebinto bende chibese inagotagete ngire ongirire na maete ba silence me with money emine tina rende familia eri ende temanya bano rende gekine ngende gotegererwa atutoro na ngaki egoba gochibosyo boigo nindo jena abakori bani abonjoreri abakorwa sinsemo ya Nairobi ni obono ritukurere bagoserere tigo chigoyika senga ya first lady ngina mama ngina Kenyatta asenze Miriam Mutaiga Nairobi anene krabanya de bakorwe not go jase Mutaiga police station buna batete goyika abaguri ivarances chabo go jase first family buna rende inaki bakare gosira okorobekana ayuna rarasi beji ya 3 beji ya 4 limrede na Kenya kwanza ni gobono Kenyans ni gobandete go twaro boba gati ya simio na Kenya kwanza se ogo chiko karabara jiko crash asensemo yokorobekana beji ya 5 limrede na bono bomo bwa simio lo mojo ni Kenya bagosere limni wajo soera banyanyimbo asogutumeka chinguru jetandie kerengo ekaroba goseberani bali bakorobekana boige beji ni mrede na chiskuru ni gojigo tuguta 20 hours cha masomo kubatikana no kurobekana okorobeiri tuko liarero beji ya 5 mane limrede na nsemo ya Nyanza
no bono bokongo bonne bwarekande ko otoka asenze mu kurubikana ekero ababwata ni bechi kanisa bakari ko boli buna bono ya ikirenga kieri yechingwana kitakere go kwanwa ase ense ya Kenya abonjori nande amanjori n'abasubati ngo bono bakari ko boli umurai bwense ngorwa sense meli ya maendeleo ya wanawake na abande banyabiashara kurwase city business community ngo bakari ko boli umurai bwense na yaya ndotageti manyinga goiteka igobono ayena raira kwana ngolinganeli torore naki egosuka gochibosio ebejata na watoto ngemuregedena ngaki abali baire birogo kurwa sensemo ya Nyanza serikali ya Kenya kwanza bono bakale ko iremeli asorongo rwa Nyanza yarokene buna bakare ko ninta umurai bwo mu bwasi biro moja amaguru abumbali babo Raymond Omoro umuwasiri wa ICT nerebo igo erio waro na bande bajakire kuri emeli gosoa asorongo rwa Nyanza eriko ninta Raila amaguru baigo Raila and the coast leaders ni gobono badena goika bachikogenda asokorobekana abunense meri ya coast kubatkana nobogima komenta gosiko konga asense ya Kenya bono beji ya ikomi ngemorekedebuna 200,000 school tablets ni gobono chiborete njimanyiri asichire goika boniga igobono jiskuru mangarande ya robertina technology nko chaka ya renge konde bono nigo ya siori gubuna 200,000 tablets ziji computer bodio boke mboborete ko jiskuru awao mtuma idingo kairete lakini yasomere amange asebeji ya ikomi igaseti ni ya the standard nara yundo jaende takoba na mnyokire mpake beji ikomi na kabisa nikigwaja kwa rajira tambe sana asante sana mwanchumulilia se peji ya kabere gazeti ya Daily Nation ili mulikirete ngabono cabinet approves plan to raise cash transfers reporting limit to 2 million. No we asaboncholia banena sense ya Kenya abuba asugumire bili enya aleko bake wetigwa banya aleko bago transact wikachi asset bank transfers wikachi milioni bere ekiagera nigo bakairire bakore biashara guseba babeka chibesa ci account cyabo chirense ye chibese cyo lakini bono obono bubimono maega ye bili yo wetigwa na bono igana bo omo Kenya gose baunchulia banene baranyara ko bago transact wika 2 million Kenyan money. On that same note nigo tukumanywa buna omo raiwiki amakianaki Kenya madakarua nigo bona aburiye serikali eti kuna gutumeka chinguru gose excessive force na unnecessary is unnecessary otabirengo gutumeka chinguru chetanete kerengo is unnecessary na nde tiganiri kiagera ba Kenya mono korazimelo moja one Kenya barabuna barai nigo bagendete kobe komukia na gusingerera nga okorobekana kobe okwomorembe peji ya gatatu neli murikerete abanchani ababere bonsi bale emeuko love is blind indeed abana banchani korwase ensemo ya Nakuru wase county ya Nakuru Mosacha Selieta Samuel Kiarie no murugyo ya Caroline Wanjiru nigoba umiranete asensemo ya Machakos ekerobalenga se training course asensemo ya Machakos Technical Institute for the Blind kulengana na Kiharie nigagotebanga ere nigakorora umurugyo ye beauty aye gusubusira bwaye weterasa maisa ye aime nganonyeta bwatia maiso nandotebire nga inche oikande ndo murugione na komo protect asubugima bwae bwensi ekiagera niko tuancha ine. It's a very interesting story no irobolito mono ase peje yo ya gatatu peje kane neli mulikerete ngana kiazimio la umoja one Kenya bachakire a third wave a 3-day anti-government protest yo chakali chikulia yaroni ndoche abarai vigogo kutoka Azimio Umoja wa Kenya muna bali ku address abaliki bamangana somo chie o Nairobi ayo kagendrete boigo page ya gatano na alimo nemurikerete na kibyumbe au gatia Balo Society of Kenya Interfaith Council and the diplomats batebire mbali tayare ase oguchokora chinkwa na gatia Dr. William Ruto amo nomurabike makiazimio Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga page ya gatano na gatatu nemurikerete ngana ki the US State Trade Representative
Catherine Tai na kibono angete kumirana na mwaziri w'ubongerera Kenya Moses Kuria kulingana na Tai niga kumuruka CS Moses Kuria as an extremist igobono mwanchwa umurigereria extremist no monto okwana chinkwana chitali koleto mulembe ne chinkwana kero kende chiraburukanie omulemba sense ya Kenya kulingana na baraboni go bakumorifa Moses Kuria bunaga bwate offensive tongue ne kyonkerete mbanya ko bakumirana nere epeje kyandane eri nabatebinga kome nacholete 3 bench charge bench balibarache kuligiriria ekinegoro ya finance bill Finance Act 2023 kana wata inaba cholete bakora wana judge Majanja David Majanja, Justice Christy Meoli na Lawrence Mugambi ayondo chinganaro airobulto mwanchu muligeria goikase peji ya komi na limondo changani kwa niretegoro ya new chief kadhi says he'll focus on uniting Muslims mbenyo leto murayo bumoye karate birenga na chego focus asoko babwatania abaislamu bonsi asense ya Kenya yomtum Brighton no mwanchu murigeria ndo chenga na ara minyokirie tikabono tupuripego so ase county kolende gwikira bondo chenga na ara irubulito buya sano mwanchu muri na ara samaga sitir tukurere rokoring wete bimbe ne bene de kwana nene krobi kupona barayi babere banyar bago kwana ndo jene brevito bya sara bya minyokire mbende de kosuka bosio kolenda sikasiti atestana lebego nemboregete ngakibono ensemeria Public Service Commission yanyarige ko tebimo wasiri wa mangana ya afya susana kuminja wena chi promotion yanyaraga kwa abantu nigo chire maminja nelichiko inira sensemo yegaseti atestana lebego ni yegaseti atestana nemboregete na ngakin Chief Justice Martha Koome anyarika kwa point 3 church bench echikuria mangana a Finance Act ose Tax Act eko chikuria liwa ase ense ya Kenya indo jina ramureke mono asigaseti ya the standard ase litiko olia alero counties asenjetibu ati mange sara kolende na oranda asense ya counties ase nation toregi aktochikokora torore na kitokwale no mwenito ase mambia bani. All right. Asa mangana echi county mwanchu muligereri gara sipeji mero ya 15 kogenderera nindo che county ya Tarakaniti bono nigo baunchukire technology binenchere yokobeke target yogosangirira bango weika 400 million Kenyan money kerobara agende digital ne county ya Homa Bay. County ya Mombasa bono mochando buboroire bwa missiles nigo bwanya tiko babu wateka ase ensema ya Mvita na Likoni yune county ya Mombasa kerobono abaiboli baboli wenga baira bana babo ase chinyagitali banyale kwa bakonyora vaccination ose vaccination and immunization boigom ase county ya Homa Bay locals live in fear as crime surges yani abamenyi be county ya Homa Bay nigo bono bamenyere to bwoba kubwatekana no bosalia obogendreta sichinsemecho tali nonye Homa Bay yoko bosalia mbogendreta sichinsemo au kolendo muri gazeti niga muri kerete county ya Homa Bay na kyabantu bamenyete no bwoba county moves to offer clean water yone county ya Tana River ya rodengambi ya nyariko bagekoleta modern water purification system ebune nchere mayogo konya bamenye kiagera water is life nekera machara machavu niga banta bange bakubwatwa na marwaire cholera marwaire yo koendesha diarrhea amona marwaire ande amange dochangana rayo minto Brighton county ya Lamu na nyaro rabo IDPs receive food and other donations. Internally displaced people se county ya Lamu litukoligoro gose litukoligoro yes mbagendrete konyora relief food amo nebito binde byengencho ekero bongima bogendrete kuna okonga ndo chingana ra US bono mwancho muligeria samange na bogwesomera county news ase gazeti yo ya Daily Nation igobone nyorere ko biao buya beni gazeti ya The Standard, Daily Nation, Taifa Leo, People Daily, The Star eriola da kwa somera asobo ime kiara ndio gazeti roko ya chuderi
ngori tukolero eri tuko ke mbasmira mayuro singiru no kurubu kanangoro karazira kale odena akuna maandamano tutaona ngakigo chikoba bia muno manjumere karo kwa beira muno into kadori digo chikogenda asense memo timoko tujaka interview tu Sara indi liga ya jari kuma yabune ngombe ya kule ndia nakumanya Joshua indi rama ina bone ngombe ya kule ikiare ngombe karere kwete dori pade liraria ndia nakumanya na bali ngombe abora mboli musuko ngina kwanrego ingewa kwanrego ya medina takumana nabora dependi omonto lakini mondo na ba kwete lakini ahoro hanu mo dependent go should be independent na liga jeri bana dependent ya ngombe ndiko mause ya ko dia tuberaniwa sometimes lani how to survive alone yani tema kora kore mi dai we run bie ina body na indi liga ja ndiko mabune ngombe ya kule ndiko galia ikegera no bogi mabwa ebole ndi kumanya ekyagara no bugima bweri yachiri bo dependent ye ngombe wano baga diga kwetera no tiri buga ne tararagira bono tiga tararagira buya akiwana it's good ai dunia ni dwa ko erwanira kora koli bintaye bwi karatema ngaki nyareba ukiambe ntamanyore tirero ngogocha kongorokere jaribu kufanya Joshua dana ngomanyalire buna ekarori karagumza manyinga tago eje kuma lakini mende kotindikara nikulire ngotindikara nikulire juu na bali kogendera kongsa manyinga no bakalite ngombe kwete naro yorayo lenda to tindikara niku ne ai moto to dependent yani ata de ko tindikara yani rometo mundara ko nyani obadu de mumada there's some people back about you on the blindly yani kiriya na left right na tema korigere na egenteko sarante is it right to do all right egentege yande ngokarana ngere ngokorukerebo is it done this way ngere productive sure no ndabara badenge ki computer ye ko kolera nyitigeiga and you know this is very dangerous go wonete ko Linga, then you just leave it like this. Asante sana lakini rende acha nisome mbili tatu. Vancy Kerry, good morning Sarah, Brighton and Joshua from Rongai as usual. I'm in with my mom Eunice Kemto, my daughter Shanice Mura, Anzila Mokere, Ronik Sagne, Mil Karioba Ukinye Dismas, Gatia Banda Bange. Asante sana baba Vancy Kerry, nimewaona wote. Jackie Omuga Ragana, I got watching live from Migori County. Migori Town, asante you Migori County. Douglas Obocha from Nairobi Rescos, niko ndani watching you live. Asante sana Brian Mogeni nera karewata banga count me in. Asante sana asogotoma ujumbe chenu kuchekega ase studio. Tunafurahi sana ikiagara ngaigo ndoli tueka ngono mole na intwe igono mole na intwe Gideon Gidi otebira asante asoko mwenyora abono mambia. Asante sana mwacho muligeria safi nara nera Sara nero tumeya mautena lakini igoro ya Raila o andamanire emiaka na kende inkeli koba korwa 1982 ina korora matundaye igobona abantu berende yo ni birengera byanere atomire bono rende kero Monteru re korwana ba Kenya sawa lakini ni elina turwane esegi tari gwitera manyinga. Yes. As a fact. Sio vita vya nini? Ndio kuitera manyinga damu nini. Sio vita vya nyama, ni vita vya kiroho. Atuwane tukanda chikanisa lende. I think angamba declare abantu bagende basabe yani you pray. Musabe yani yene stadium mumura na you pray that could have been. Osabe jibano jame. Maete karo tu akairumana. It was when karo bad. Lazima utie bidii. Ntoro sinya sai. Tutara agora what is new here in Kisii? Kirigintara mayo ngero menyete ntamanyete. Again. What's happening here in Kisii? Amanda maro se bono general uranya kene ngero ntamanyete bana risk ngero lakini mbiribi yemono ningotebi magaya tendi all right biazana asante toire mutimoko mwancho mo ligereria mugeni to ekire as studio naro she's very beautiful me
ngochara si studio basange noyo minto Brighton Makori asa mangana y'abana banyaruka bale teenagers malito mange ntoroche county ya Narok ero ya tangaina malito lakini bono tali Narok yoka Kisii Nyamira no tole imebana bange Kenya ngima bagenda te wetro bokongo tiga bachi basange tumanya who is to blame kikere anenki gwenderete tokorego bono karibu sana bona naliye show ego chigo cha kabene abaiboli mwikaranza na ndebono no bwata banta bango ko watu wako kwa nyumba bana no bale mbacheti skuru igo bono mwikaranza mwike kiagara bono the topic wose show bono naliye go chaka kabisa nchitiga mpaka nilia maya isonge kando nyako bachegalinga is there coffee mwanagosi sawa madam bono ngojara sister mimi mono manyurira twana sensemeria Joshua erende torana kimeje ndekora magene ite karagocha. All right, thank you. Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Enyagitari ya World Fit Health Center eye gutoka imejumbu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwa to bokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kito karo montage obisi to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya koirena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yao
Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners